Telecuraçao. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Sintonízate Telecuraçao. El Rey Germán Kruger. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un placer inmenso un biaha mas pa nos comparti cu bosan un programa sumamente interesante. Pasobra otro siman lo bay tin un evento cu ta bay dura henter siman na Corsou cu practica di deporte pa uni tur. Un iniciativa di Fundacion pa Desaroyo Deportivo di Corsou cual a crea e siman aki pensando den diferente aspecto. Na prome lugar, obviamente, e aspecto deportivo, pa nos honra nos deporte. Pero di otro un banda, e aspecto social, e aspecto di di union, di mancomunidad, di comparti cu otro y muy especialmente di hiba deporte den bario. Nan a tene kuenta ku personanan ku desabilidat, nan a tene kuenta ku ku nos glorianan di deporte di ántes, nan a tene kuenta ku esnan ku no sa praktiká deporte ku frekuensia, nan a tene kuenta ku deporte for di punto di bista mental, emoshonal i físiko, lokual sin duda ta algu di elogiá. Nos a bai te na Fundashon Desaroyo Deportivo di Kòrsou pa nos kombersá ku señor Virgili de Winklaar, ku ta e presidente di e fundashon, i nos a haña oportunidat tambe pa kombersá ku nos amigo Willy Harms, Juni Harms, pa asina tende di nan kiko e siman aki ta kome i bebe. Pero promé ku tur kos nos a kombersá ku señor Winklaar tokante di e e inter e filosofia Tras di e siman deportivo aki, pasobra el a ser yamá siman internacional, ta tin un connotacion special dicon internacional. Anto, ademas di esey, un cos cu a pone mi, ya, masha contento, un expectativa cu ta intencion di haci e siman aki, no solamente tur aña den e contexto aki, pero cada bia mas grandi. Lo bay tin un conferencia masha interesante tambe, caminda e parti internacional tambe ta bay hunga un rol fundamental, pero mi ta kere cu ta miho pa nos bay directamente aya na fundacion, caminda nos a bishita señor Winklaar na su kantor. Televidente, nos ta directamente for di Fundacion Desaroyo Deportivo Corsou. Nos ta hunto cu su director, señor Virgili Winklaar. Pa nos kombersá riba un tópiko ku realmente e ta importante, pero ami partikularmente el a yena mi ku emoshon asina mi a mira e kantidat di aktividatnan ku ta bai tin den un programa úniko pa Kòrsou. Pero laga señor Winklaar mes splika nos de ke se trata. Na promé lugá señor Winklaar bon biní den nos programa i laga nos papia un tiki di e siman kompleto di aktividatnan deportivo. Splika nos e konsepto Di e siman ei i e alkanse, e motivashon, kon bin un siman asina yen di aktividat? Bon, en bèrdat Herman, danki pa e oportunidat. Mi ta kere ba toke kaba un siman pa nos sumamente importante di unda el a originá. Hasiendo investigashon nos a realisá ku na Kòrsou nos mester move mas tantu. E tin tur su benefisionan kuné, benefisionan asta sosial, sosial ekonómiko, di salud, etsetera. Anto nos a yega na e konklushon ku nos tin ku ban hasi algu tuma e rienda pa yuda e pais aki move mas tantu. I nos a kuminsá aña pasá, nos a hasi investigashon kon e ta na Europa, kon e kon e ta na e parti este, oeste perdon, loke ta Amerika, i nos a ripará ku tin espasio pa nos por krese e porsentahe di hendenan ku ta move mas. Asina nos kuminsá aña pasá, pa mi duna e sifranan konkreto. Nos ta na 36%, nos tabata na 36% di hende na Kòrsou ku ta move i nos ke hib'el na 45 den sinku aña. Na Europa e ta mas tantu, ta rondó di 49 i na Merka bo por imaginá bo ke ta poko ménos, pasobra einan nos ta kome hopi. Anto den e e konklushon ei nos a skibi un programa unda aña pasá novèmber nos a lansa e promé edishon unda nos a hasi diferente aktividat i ku un aktividat grandi pa yuda e pueblo kuminsá ta konsiente di dikon nos tin ku move. Esei a bai eksitoso, el a yega na e Konklushon ku gobièrnu a saka un dekreto i a pone bou di enkargo di FDDK ku e di tres siman di novèmber, mesun kos ku tin por ehèmpel siman di kultura a bira siman nashonal di deporte. Pasobra gobièrnu no por duna un dekreto internashonal. Nos a duna e siman e ora ei su tono internashonal. P'esei yama Curaçao International Sports Week. Ku e meta manera bo a bisa den diferente forma pa nos por yuda nos pais move. E aña aki e ta kai entre dieseis ku bintitres di novèmber i nos ta sumamente entusiasmá pa nos por laga e siman aki selebrá su mes. Nos a pone un ala adishonal e aña aki, kaminda nos a krea un plataforma ku nos a bai tin un konferensia ku invershonistanan internashonal pa lanta e interes di nan kon nan por kontribuí na nos pais tambe den área di deporte i movishon i asina yuda nos alsa nos nivel i pone mas hende move. Ya. Awo nos na Kòrsou ya nos ta un pais deportivo. Awo mi no sa si tin sufisiente deportista pasobra for di mi tin 43 aña na Kòrsou. I for di momento ku mi a yega, ku mi tabata envolví den asunto di grabashon, di tur sort, tur kos ta tin di aber ku deporte semper. Nos tin tur kaminda, kisas no tur den e mihó kondishon te ainda, pero nos tin kampo den tur bario, nos tin tur sort di instalashon i motivashon. Sinembargo, e aspekto di di duna deporte e importansia ku e tin den un komunidat, Ami ta sinti ku ku e no tabata tei i mi ta papiando di nos tur komo pais, gobierno, entidadnan privá, paso antes ta tin masha hopi interkambio deportivo entre kompania, interkambio abc Boneiru Aruba Kòrsou, i e kosnan ei manera tiki tiki a bai drumi un ratu. Awor ta e intenshon di e siman aki i esei ta un mensahe pa nos tur ku ta mirando e programa. E kisas ta un mensahe di motivashon pa nos empresario, nos skolnan, nos tur ku ta mirando e programa i ku a sinti for di hopi tempu e mensahe di dòkternan, di tur sorto di hende ku ta papia riba salú, pa nos move un tiki mas tantu, paso tur hende tin bia ta pensa ku deporte ta bai hunga beisbòl pa bai liga grandi, deporte ta bai hunga futbòl pa bai haña un trofeo, miéntras ku nos por hasi deporte na kas. Por ehèmpel. Tremendo, tremendo Herman, bo a toka diferente punto ku pa nos ta importante i kuminsando na e ultimo manera bo bisa hopi bia nos ta pensa deporte ta rekerí un abilidat spesífiko. Esei no ta e kaso i nos ke motivá manera bo bisa ku nos por tin interkambionan deportivo i di movishon ku otro benefisionan ku no ta ta un profesional, ta deporte na alto nivel, pero ke tin otro beneficio na manera riba bo salud y tambe riba bo parti motorico. Por ehempel, un hende cu haci deporte na yong, pa mi ta specifico, ora e tin mas edad, e ta na mediana edad of e ta mas grandi, un ehempel, si e hende ki trompeca cay, e ta e ta di train con e ta habil pa wanta su curpa pa e no lesiona su mes compara cu un hende cu no haci deporte. Pues na. Of kisas un movishon pa e no kai. Un movishon pa e no kai, korekto, eksaktamente. Pues kosnan chikitu pero ku despues por nifiká, por tin nifikashonnan masha grandi mes pa pa bo komo persona. I banda di dje, un dje realidatnan di Kòrsou ta ku loke mas nos ta eksportá ta deporte den diferente forma. Nos tin hopi talento riba e isla aki, no solamente manera nos ta bisa riba deporte organisá, pero riba deporte no organisá tambe, dus bario ku bario etcetera ku tur su benefisionan. I no lubidá E ta deporte i movishon. Pues si bo ta baila tambe, e tin su benefisionan. Ta un movishon ku bo ta hasi ku ta yuda bo. Pues manera bo a bis'é bo a toke bo a toka diferente punto i e parti di loke ta fasilidatnan deportivo. Netamente pa esei nos a bisa e aña ku nos ke trese algun invershonista pa nos por halsa e nivel di nos fasilidatnan den diferente forma pa asina e nan ta aksesibel na komunidat pa nos sinti nos mes motivá pa move mas tantu. E parti social, señor Winklaar, pasobra esei tambe ta otro kos ku nos, nos, mi no sa si ta tempunan moderno, no sa si nos a keda demasiado impaktá pa pa covid, pa e pandemia, pero nos komunikashon ku otro, ku e bisiña, e kanamentu di grupo den bario. Mi sa, nos a masha un tiki, mi sa un tiki, sorry, masha leu fo'i otro. Mientras ku deporte, e tipo di deporte ku nos ta papiando no ta e deporte di kompetensia di alto nivel, pero e deporte ku nos por praktiká ku bisiña, ku famia, ku muchanan, e ta trese nos mas serka di otro. Kisas nos por hasi algu tambe p'esei? Sí, esei netamente ta un di e aspektonan ku nos kier alsa Ku krea konsientisashon den siman di deporte ta un dje áreanan, e área sosial ke ta kontribuí enormemente. I manera bo bisa, den bario si bo si bo join huntu, bo bai kana huntu, p'esei e aña aki e tema di nos siman di deporte ta It Runs in the Family. Pues nos ke krea ku famianan ta sali huntu bin partisipá na aktividatnan, ban move, Mama, tata, yu, primu huntu nos tin hasta un kompetensia ku yama Family Cup ku bo por inskribí komo famia pa asina nos krea e koherensia sosial ei i asina purba haña bèk e i no ta un kos di Kòrsou. Nos mester rekonosé ku ta un tendensia mundial unda despues di Covid bo ta mira ku e parti sosial ei a bira ménos i ménos i ménos. Pero nos komo un pais hopi kaluroso karibeño nos por Hasi hopi esfuerso rápido pa nos por kompensá esaki i tòg bini bèk na nos bida sosial ku nos tabata tin ántes, ku nos konosé di ántes. Korekto. E kaminatanan, e tin diferente organisashon ku ta hasiel ya sea komo fundraising òf komo motivashon pa konsientisá riba un tema, kènser òf loke sea. Pero e por ta un kos pa pret, no? Fun, pa nos gana tur bisiña di un kaya, laga nos hasi un djadumingu un kos i i i pero e ta e e e e rol model den un komunidat di diferente lidernan ku por kisa motivá e tipo di kosnan ei. Pasobra ami ta sinti ku nos ta manera komo komunidat un tiki ketu, mi no sa si si politika tin nos muchu nos atenshon den sierto esferanan ku nos a lubidá ku nos komo komunidat Tambe tin un tarea, no? Ku ta no no ta solamente ku si e fundashon òf e ministerio òf ken no ta organisá un kos, no, e sektor privá, señor Winklaar, bosnan tin algun tipo di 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 link, di nexo ku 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 ya sea organisashonalmente, un institushon òf kompanianan grandi, pero tin algun tipo di kontakto pa motivá esei tambe, no solamente aktividat, pero kontribushon di un manera òf otro? Sí, mi mester mi mester bisa ku manera bo menshoná e tabata un esfuerso di e último añanan ku nos a bin ta hasiendo i nos a ripará ku mas i mas nos ta hañando mas konfiansa di sektor privá i asina no solamente nan ta kontribuí pasobra nos ta kere den kolaborashon pero nos ta hañando mas i mas kontribushon di fondonan tambe ku ta yuda nos logra nos metanan. Nos ta sumamente kontento ku esei. Lógikamente no ta sufisiente, nos mester di hopi mas, pero nos mester bisa ku nos a bin ta Demostrá nos derechi di eksistensia den e komunidat aki i e sektor privá mas i mas ta koperando ku nos. I riba un otro área awor, señor Herman, ku bo a menshoná, mi ta kere ta hopi bon pa nos motivá nos poblashon, pasobra bo a bis'el e tremendamente bon, pa lanta e esfuerso t'ei, e e abilidat, e talentonan t'ei pa huntu den bario nos ban krea movishon, aktividatnan, unda nos por bin huntu, kaminda bo ta krea movishon i tambe Crece e lasonan social den bo bario. E no tin miho control den un bario of den den bo alrededor cu ta e control social. Anto nos ta kere na Corsou nos por y como FDDK nos ke motiva esey. Y netamente nos tin un proyecto cu den e siman di deporte aki y e lo sigui pa algun luna caminda cada dia nos ta den un bario caminda nos ta bay tin actividadnan Aksesibel pa bario por bini huntu i move. Nos a bai ta den diferente rayon, for di pariba te ku pabou, di djaluna pa djabièrnè, i asina e bario por bini òf hendenan di otro bario tambe por join, pa asina nos por krea e motivashon pa poko poko nos ban krea bèk loke ku bo menshoná awor ei, ku nos hendenan mes ta lanta i krea aktividatnan ku tur e benefisionan ke ta bini kuné. Ya. E parti, ma, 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 señor Winkler a papia awor ei di e internashonal. Unda e toke internacional tin su esencia den e siman di e aña aki? Sí, bon, e den e siman aki netamente nos a lansa, prome ku Kòrsou nos a lansa na Hulanda den e kaso aki, pa asina nos por haña organisashonnan pafó di nos, i sigur Hulanda ku ta den Reino, pero ku tin diferente organisashon ku tin interes, pa nos por haña nan den un plataforma na Kòrsou i asina nan por mira unda nos ta i krea e interes ku nan. Tambe por bin invertí na Kòrsou den loke ta deporte. Mi mester bisa ku despues nos a tin komunikashon ku organisashonnan di Merka tambe i nos tin un òf dos ku lo ta ei. Asina nos ta duna un toke internashonal i djeinan poko poko pasobra bo tin turismo deportivo tambe. Den nos konferensia Toeristenbord lo bai ta parti di e konferensia pa asina e Organisashon internashonalnan aki por mira dikon bin na Kòrsou, dikon hasi un trainingskamp na Kòrsou, dikon krea interkambionan na Kòrsou. Pa ku tur e benefisionan ku nos tin banda di e parti deportivo, nos ta un lugá tremendo ku nos klima, nos hendenan, kamindanan por bin akinan. Anto e riba ta krea un aspekto internashonal ku ta benefisiá henter bo ekonomia, bo hotelnan, e transportista, e taxi, e restaurant, etc. Banda di e parti deportivo. Por esei aña aki nos a bisa ban buska hende djafó, dun'é un toke internashonal, ku ora ku nos ku nan bin akinan nos ta krea interes pa e internashonal e e empresanan internashonalnan aki invertí na Kòrsou pa halsa e nivel di nos deporte. Tremendísimo. Tin masha hopi idea ku mi a yega di tende a lo largo di di tantu aña komo entrevistador. Tin hende ku tin ideanan fabuloso ku kisas Inkluso por ta un negoshi inkreibel ku por duna. Si meko ku tur hende ta papia di loto, ora ku ta papia di kon a para ku loto pa deporte, kon a para ku loto pa deporte. Great, ami tambe ta pensa ku ta un bon opshon. Pero tin diferente otro manera di genera sen pa benefisio di nos deporte. Tin dos tema ku señor Winklaar a bisa awor ei ku ku tin fenomeno ku ta ku ta sosode rònt mundu, ku no ta Kòrsou so. Pero Mundialmente, kisas tin paisnan ku por ta un eksepshon, pero de nan ta bisa, nan ta bisa, mi ta ripití manera ora, ku kultura ku deporte no ta bende, ku ta difísil pa bo haña patrosinio, ku ta difísil, tin otro kosnan ku ku bo ta pone hende bai rèp un koi loko, e ta haña mesora sponsor, e ta haña hende, ta haña hende ku ke bai, pero ora ku bo tin un kos di kultura òf tin un kos di deporte, Ku eksepshon di e deportenan multitudinario ku nos konosé, e ta difísil pa bo haña sosten. Awor, gremialmente, señor Winklaar, den nos den nos Kòrsou nos a konosé un desaroyo deportivo interesante den último tempunan, futbòl por ehèmpel, nos deportistanan, nos ta broma tur kaminda ku nos tin un per capita e pais mas generadó di di big leaguernan den nos region. Kiko mas tin? Tin masha hopi logronan na nivel di deporte, awor den beyesa nos a bai manda un nivel un tiki otro ku Kòrsou semper ta fik si si e no ta yega den e top a lo menos e ta laga su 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 stempel unda ku bai. E parti di di nan ta bisa union ta hasi forsa, e parti di nos deporte na nivel gremial. Nos tin kontakto tur e organisashonnan, tin organisashonnan ku lamentablemente ta pasa den situashonnan kada bia tin Conflictonan interno, respetabel esey, nos no ta bay mete cu nan, pero si nos a papia di beisbol doble A, si nos a tende poco tempo pasa futbol, sin embargo ta cosnan interno di organisacionnan, pero diferente pais tin un federacion di deporte caminda tur e independientemente di loke ta e gestion di un fundacion cu e responsabilidad cu bosnan tin y diferente di loke gobierno tin, pero na nivel di organisacionnan cu ke pusha. Actividadnan. Nos tin algo asina na Corsou? Bon, en berdad nos tin FDDK, cu nos ta responsabel pa implementa loke ta e maneho di deporte nacional. Bo tin den e caso aki FDOK tambe, cu ta unda federacionnan independiente ta afilia nan mes. Principalmente pa e parti di deporte organisa na nivel mas haltu, pero nos tin un bon relacion y ta sostene esa e parti aki tambe. Bo tin otro organisacionnan cu tin colaboracion cu nos, manera hendenan cu disabilidad fisico y of mental, tambe nos tin actividad pa hendenan mas grandi, organisacionnan cu ta organisa, cu ta seca seca nos, osea nos tin colaboracion cune. Pues mi por bisa cu e ta ey, e ta existi, nos tin cu haciele mas cera, si, nos ta kere den esey, pero nos ta mira cu A traves di años mas i mas nos ta bai dilanti den e kaso aki tambe. I netamente den konferensia manera nos ta bai tin e diesocho ku diesnuebe, nos tin tur e gremionan aki mas posibel enbolbí pa asina huntu nos yega na resolushonnan kon nos tin ku sigui ku e maneho di deporte pa nos isla pa ku futuro. Great, great. Nos chikitinnan, nos chikitinnan ku ta e semillero di nos futuro, nos tin un Little League, nos tin, pero atrobe kisas un tiki informashon pa nos komunidat, un tiki apart di loke ta e programa di e siman ku ta nos nos punto esensial di awe, pero tòg no ta malu pa nos bisa nos hendenan kiko e e perspektiva di e fundashon ta pa inkluí nos chikitinnan den den e mundo di deporte. Tremendo pregunta. Nos tin un ora mas, Herman? Sigur no. Nos ta extende. Bueno, en berdad e ta un parti unda nos ta concentra. Pasobra einan e ta cuminsa. Nos ta nos ta mundialmente pinta un driehoek, un piramide, caminda nos ta bisa e parti abou bo tin loke ta e deporte recreativo, etcetera, na nivelnan mas hanchi, poco poco e ta crece anto bo ta yega na e deporte topsport, loke nos ta yama akinan. Pero pa nos e ta un cuadro. Dikon? Paso esnan ku kai afó na kaminda ta bai kontribuí ku nan formashon deportivo den bo komunidat. Pues bo ta bo ta formando bo komunidat atraves di deporte. I un dje áreanan ku nos ta konsentrá fuertísimo riba dje ta deporte eskolar. I komo FDDK tantu den oranan di mehinta komo den oranan di mèrdia nos ta na skolnan i ta kreando kompetensianan tambe eskolar entre nos hóbennan pa asina atraves di deporte sea bo rekonosé talento òf bo yuda nan tambe bira un kontribuidor grandi den bo komunidat mañan. I despues ku nan sali skol nos tin loke nos yama deporte den bario. Nos tin mas ku sinkuenta proyekto den mas ku trinta i piko bario na Kòrsou di deporte den oranan di mèrdia bai atardi. Pues den tur forma nos ta konsentrá hopi riba nos hóbennan tantu na skol i despues di skol pa atraves di deporte deskubrí talento deportivo pero tambe krese bo komunidat i forma bo komunidat, bo nashon mañana. Great. Si tin algun instansia, ya sea un un sentro di bario, un kompania ku ke establesé algun patron di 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 internamente di su rekurso humano pa hasi Kosnan deportivo. Nan por bati na bo soporta komo guia, komo orientadó? Sí, sí. Nos tin un departamento ku ta hasi proyekto i supsidio i netamente i huntu ku e, lógikamente e departamento di benta i merkadeo ku nos tin paketenan òf nos por tailor e manera nan ta bisa na ingles na e kompania basá riba loke nan ke ku proyektonan di deporte i movishon. Hopi creativo y asina bo ta haci team building pero tambe yuda pa bo motiva bo personal den e parti di movecion. Mi mester bisa cu nos tin diferente forma, diferente cos creativo, nos tin hasta bouncers, nos tin e bouncersnan di mas grandi na Corsou, dje sinku meter, nuebe meter, pues nos tin diferente forma. Cosnan disponibel pa comunidad? Pa comunidad, si. Ku nos tin diferente forma unda nos ta yuda tantu empresanan òf organisashonnan di bario manera manera bo bisa ku nos por yuda nan den e parti di movishon òf ekspertisa tambe. So tin ora nan mes tin tuma nan mes ta tuma e inisiativa pero nan mester di konseho kon anto esei tambe nos ta hasi. Great. Ya, mi ta mi ta kontento ku nos por a bishita awe e Fundashon pa Desaroyo Deportivo di Kòrsou pasobra tin kosnan ku hopi biaha bo no ta bo no ta Bo no sa. Anto bo no sa ku bo no sa. Anto bo ta den un komunidat kaminda, ami ta bisa semper, i kisas mi ta kansa ku e ripití e frase aki, pero mi a bis'el algun tempu pasá komo algu ku mi a kuminsá sinti, i awendia ta un realidat, ku Kòrsou no solamente ta den un époka di kambio, pero den un kambio di époka, ke men tur kos na Kòrsou ta birando otro, por ta cu efectonan post pandemia, loke sea, pero nos ta un pais diferente. Mi no ta papiando di politica, mi ta papiando di loke Corsou ta nifica. Y si nos ta bay fula den diferente aspecto, nos tin tur cos na Corsou. Usa nos tin cu usa nan. Nos tin fundacionnan pa tur tereno, di tur sorto di especialidad, riba cuido, riba. Anto hopi biaha e distanciamento di cual nos tabata papia un rato pasa, Ta pone ku nos no ta hasi uso di e tantísimo fasilidatnan ku tin, pero organisashon di deportivonan interempresa, interbanko, interkiko, anto ku e sosten, ku e apoyo logístiko, laga nos bisa den sentido di orientashon, di training, formashon di un organisashon ku tin tur e hèrmèntnan pa duna nos E loke nos tin mester, pasobra hopi bia nos ke organisa un un kampionato, pero unda nos ta kuminsá, unda nos, anto akinan tin un data bank i tin e e e kapital humano pa duna bo e sosten segun loke mi por a komprendé di señor Winklaar. Señor Winklaar, pa nos konkluí, kiko nos por ferwagt di e siman di deporte? Bueno, un siman ku diferente tipo di aktividat. Nos ta sumamente entusiasmá ku e siman aki lo kuminsá dia dieseis i lo kaba dia 23 di novèmber. Nos lo tin, manera nos a bisa kaba, nos lo tin e konferensia, nos lo tin hendenan internashonal na Kòrsou huntu ku sektor privá lokal, nos ta pone nan huntu i nos lo pasa nan na diferente akomodashonnan di nos, pero tambe manera nos a bisa nos lo bai ta den bario tur dia, nos tin un kalènder ku diferente aktividat, por tambe ta bai lubidá algun awor aki, nos tin tambe un konferensia kreativo pa hóbennan dia binti ku 21, esei ta bou di ora di skol. Nos a skohe skolnan avansá, tres skol huntu den área di Parera. Mas ku 400 mucha lo bin haña informashon i nos ta traha huntu ku Lab de Met tambe un laboratorio, pasobra e parti ta bin huntu ku e parti di movishon pa salud etcetera. Pues nan lo haña informashon, nutrishon, salud, higiena etcetera i nan lo bai riba vèlt tambe pa tèst diferente deporte pa asina krea interes pa nan partisipá na e deportenan aki. Nos ta bai tin dia pa nos leyendanan di den deporte, pues nos hende grandinan ku a hasi hopi deporte antes huntu ku nan famia, pues nos ta bai tin esei tambe, nos ta bai tin un dia ku deportenan di mente, nos ta bai tin un dia pa deporte ku hendenan a desabilidat físiko i mental, nos ta bai tin diferente workshops, por ehèmpel di hula hoop, nos ta bai tin. Awor ki mi ta nos lo bai tin dia un dia spesial kaminda nos ke pidi inter pueblo di Kòrsou pa bisti na nan paña deportivo bai skol bai trabou bisti bo uniforme etsetera pa nos manda un señal simboliko komo pais ku nos ta huntu i nos ta para pa deporte i movishon manera nos slogan ta bisa huntu pa mas deporte i movishon ami lo ke invitá pueblo di Kòrsou pa sigui nos retnan sosial. Nos tin nos website, nos tin nos rednan social, Facebook, caminda nan por mira e calender, hopi pa menciona awor aki, y asisti, y si bo tin ideanan, nos ta habri, email nos, yama nos, y asina nos por yuda coopera pa haci engrandece e siman aki mas tanto. Tremendo. Esey tabata un pregunta cu cual mi kier a conclui. Si ta tin hende cu tin algun idea, algun sugerencia, hende den bario, gruponan di bario, etcetera. Shownan, nos tin dilanti un evento realmente cu nos Tur tin ku duna nos sosten pasobra no solamente bo no mester hasi nada espesial, partisipá, join, bai ku e muchanan pasobra atrobe nan ta bisa tin un un pa bo mira kon e kosnan chikitu ta yuda no. Mi tin grabá den mi mente for di tempu ku mi tabata na skol algo ku mi tabata tende tur kaminda, haser deporte es haser patria. Ke men Si nos ta yuda, si nos no tin e kapasidat di praktiká un deporte, ya sea pa edat, pa kondishon físiko, pa e echo ku bo ta sostené e tipo di proyektonan aki, e echo ku bo ta asistí, ku bo ta kompartí i si bo tin e posibilidat duna un man, nos ta hasiendo sufisiente. I si bo ta den kondishon di praktiká kualke deporte, no duda, pasobra Tin masha hopi specialidad deportivo pa cada pa cada hende cu tin e disponibilidad y e disposicion di haciele. Pero den e caso aki nos tin un evento cu cual mi ke yama bosan pabien pa e idea pasobra nos ta mira cu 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 tin un opcion pa nos tur como pais, nos tur como habitante di nos dushi Corsou por partisipá den un evento saludabel, saludabel di mente i i ku tin un horizonte masha masha grandi. Señor Winklaar, masha masha danki pa risibi nos den boso fundashon i nos portanan ta habrí pa tur loke nos por hasi pa duna un man den e tremendo siman deportivo aki. Danki. Wel, esei tabata un entrevista interesantísimo ku señor Winklaar, masha gentil, danki pa henter personal ku a señora Zimmerman, señor Winklaar, nuestro amigo Willy Harms, tur ku a risibi nos ku un amabilidat masha grandi, nos ta masha kontento p'esei, pasobra nos a kompilá hopi informashon pa kompartí ku bosnan. Nos a ban hasi un pausa pa bai pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bek nos a bai kombersá tambe ku señor Juni Harms pa tende un tiki mas di e programa, kiko tur e aktividatnan ku ta bai ku ta bai tuma lugá i kon nos por partisipá. Pasobra e yamada ku nos ke hasi i ku fundashon ke hasi ta pa nos apoyá e siman di deporte ku nos presensia ya sea pa partisipá den algun dje aktividatnan òf simplemente pa nos apoyá i bati man, pasobra sigur esei tambe ta masha importante pa tur e deportistanan. Laga nos kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Nos a continua cu cu mas di nos programa super interesante na nomber di Lab de Med. Por cierto, Lab de Med ta un dje instancianan cu ta bay participa di forma activo den e siman di deporte, dunando informacion directo na e competidornan y na e bishitantenan. Manera semper nos ta bisa, Lab de Med tin años, mas cu 40 aña, dunando un servicio Un servicio impecabel, un servicio confiabel, pero Labdemed a inverti y ta inverti masha hopi esfuerzo, recurso y di tur sorto di iniciativa pa asina duna informacion na nos comunidad pa biba salud, pa nos proteha nos salud, pa nos actua di un manera preventivo y asina ora cu nos yega na e añanan un tiki mas madura nos por goza di un salud hopi mas mihó dor di hiba un bida saludabel. Ta p'esei Labdemed, aparte di su tarea direkto di duna un servisio maravilloso komo laboratorio ku masha hopi eksperensia, pero ademas dunando tambe na nos komunidat informashon i prevenshon di nos estado di salú pa biba un bida mas saludabel. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, papiando di saludabel, wel e departamento di fruta y berdura di Bon Bini ta warda bo cu frutanan y berduranan fresco. Un, un, un stock masha grandi di tur sorto di fruta. Pero ademas di esei e freskura ta un kos masha importante i si nos ta pone tur esei ku e servisio di Bon Biní ta kaminda nos ta realmente broma ku nos kos. Pasobra e servisio ku bo ta haña na Bon Biní ta un servisio direktamente diseñá pa nos klientenan pa bo sinti bo na kas pasobra Bon Biní ta bo Bon Biní ta kas. bo Wow! Na nòmber di Sambil nos ta Ku un espektativa masha grandi, pasobra Sambil ta biniendo ya e preparashonnan pa e programashon di Pasku i fin di aña ta tumando lugá i asina ki nos tur ta bai gosa di di momentonan masha dushi, pero shonnan e aña aki a bula. Mi ta kòrda poko dia pasá nos tabata na Sambil ta habri temporada di Pasku ku Kerstboom ku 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 mi ta kòrda. Anyhow, tur e kantantenan, Romeo Heyer kantando kantikanan di Pasku, un kos masha bunita mes i ya atrobe nos ta den porta di un temporada di Pasku i Aña Nobo. Wèl, e lugá ideal pa kompartí e siman ei ta Sambil, pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. Kòrda chèk riba Facebook di Sambil pa asina Wak tur e aktividatnan ku frekuentemente e ta e ta e ta e ta ser upgraded. Kada bia tin un upgrade di e aktividatnan riba e página di Sambil pa bo stan chèk tur e aktividatnan ku tin. Sambil, e lugá ideal pa reuní den famia. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Semper shona nos ta hasi un yamada pa nos tene konsenshi di loke e momento final ta nifiká. E ta un momento ku ta dal nos masha duru mes ora un ser kerí ta bai sosegá. Awor pió ainda si nos komo kabes di famia ta bai sosegá laga nos famia atras ku yen di doló i kabes. Bo por prevení tur esei aktuando di un manera responsabel i ademas ku tur e fasilidat ku Agensia Funeraria El Señorial ku tur su eksperiensia ta brinda bo. Ta p'esei nos ta rekomendá bo pasa serka nos i sigurá pa e momento final no ta un doló di kabes. Tin masha hopi plan, tin masha hopi manera i ademas bo ta konta ku un empresa responsabel i ku un servisio profesional, Agencia Funeraria El Señorial. I na nomber di Curinde, Curinde ya e momento a yega, ya e siman aki ta e siman definitivo pa e weekend benidero nos kompartí e Conferencia Internacional de Zonas Francas, un reunion ku ta bai akapará tur e tópikonan di interes pa loke ta trata e bishitantenan ku normalmente nos ta papia di ASFA komo e Asosiashon Internashonal de Zonas Francas di Iberoamérika, sorry, di mi ke men di Iberoamérika, pero den e kaso aki e fronteranan a habri i nos ta bai risibí paisnan inkluso ku no ta den e den e region di Iberoamérika, nos tin un Polonia por ehèmpel ku a konfirmá su asistensia i nos ta bai tin un kantidat di profeshonalnan, gobernante, komersiante, invershonista, tur pa asina deliberá riba e mundo di zonas frankas, ademas di elegí e direktiva nobo di e asosiashon internashonal, etcetera, etcetera. Henter un suseso aki na Kòrsou. Ku rinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Bueno, y asina aki nos ta kontinuá ku mas di nos programa. Nos a kombersá, manera nos a bisa na inisio, ku nos amigo Juni Harms. Señor Willy Harms, kende tin enkargo di e kalendario di aktividatnan ku ta bai tuma lugá i e ta bai splika nos ku luho di detaye tur e programanan ku tin pa asina selebrá nos Siman Internashonal di Deporte organisá pa Fundashon Desaroyo Deportivo di Kòrsou. Televidente, nos ta ei direktamente for di e ofisina di Fundashon pa Desaroyo Deportivo di Kòrsou. Nos ta ku un personalidat, pasobra asina nos ta konsider'é un personalidat riba diferente tereno, pero e biaha aki nos a bai espesífikamente riba deporte ku nos amigo Willy Harms, Juni Harms. Nos a bai kòmbersá kuné tokante di algu ku nos a ya a menshoná den algun programa, ku ta e Siman Internashonal di Deporte na Kòrsou, un evento magno, un evento deportivo grandi. Pasobra lo bai tin e partisipashon di masha hopi hende den diferente nivel di deporte, espesialidat di deporte, kon ku nos ke yam'el. I ta p'esei Willy ta bai splika nos un tiki mas den detaye kiko tur ta bai sosodé. Willy, bon bini. Danki pa ta ei hunto ku nos. Danki pa risibi nos akinan den fundashon. Danki pa e oportunidat. Semper un plaser pa nos informá pueblo. Anto sigur si e outcome, si e E kosnan ta positivo. Sigur, sigur. Asina ku ma asina bo bin ku un blachi, pasobra djes tantu kos si ta susede, anto as we speak. Tin masha hopi kos ke men, mi no ta kere ku tin hende ku por korta tur e kos aki for e kabes. No, as we speak, pasobra ta kambia kada momento, no. As we speak nos ta haña mas petishon, anto bo tin ku konfirmá nan. Pasobra Korekto. nos di nos parti, ora nos haña inisiativanan, nos tambe ta purba yuda ku koi bebe, ku ekspertise, etsetera. Dus esei ta leuk, mi tin un blachi ku a wòrdu di update awor ei. Pero laga mi konta bosan un parti interesante, ta asina ku nos ta blo papia over deporte, pero eigenlijk nos ta papia over movishon. Paso ora bo papia over di por ehempel hula hoop, mi no sa ku mi por kualifiká komo deporte, pero bo ta move si. Bo tin rason, bo tin rason. Dus nos ta neem tur e kos ei mee den e siman ei, ku por ehempel dominó tambe ku ya un par di hende ta konsider'é un deporte, pero ta un forma ku nan a kosó grandi di rekreashon. Dus mi ta bai papia over esei. Ta asina ku nos ta kuminsá e siman aktivo ku un aktividat pa persona ku disabilidat intelektual i físiko ku ta sosodé na SDK ku ta bolas. Anto henter nan famia ta wòrdu invitá kaminda eigentlik e ta un aktividat inkluso. Ke men ku Herman ke pasa tira un bal huntu ku nan, Herman ta wèlkòm bei dese. Anto mi sa ku Herman su desendensia nan ta tira Bolas krioyas! Bolas krioyas! Tremendo. Pero Bueno mi bisa SDK lo ta e epicentro di hopi actividad pero tin mas ta sucede na Corsou. Anto un otro cos cu ta bay sucede y nan e ora ey ta e dia despues dia diesisiete nos ta bay tin e festival di mente nos yama e Mindful Games caminda tin grupo di mucha foral pero trobe tur hende ta invita paso bo por haña mucha cu hopi talento ta bati un veterano di setenta aña. Caminda tur hende ta worde invita pero nos ta concentra riba e hubentud caminda lo tin dam cu schaak. E biaha ku nos a laga dominó afó pasobra ya pasá ta tin dje tantu hende ku nos no por a manage, nos tin dam geschaak. Kaminda trobe ku inisiativa di dam, un konosido Raul Alias, inisiativa di un skol di schaak ku ta partisipá, nos ta yuda nan ku parti ku e kome ku e bebe, anto bo ta haña un un partisipashon inmenso di nan ku mucha ku nunka no a ser rekonosí ku e deporte di dam ku schaak, pero tin talento, por tanto komo mai ku papai nan ta wèlkòm e dia, nan ta wòrdu invitá tambe. Mi tin ku bisa tambe ku lastimamente e kampeonato grandi di skak ta tuma lugá di nan por ta ta einan, los otro aña nos tin ku nan aden, anto mi ta desea nan hopi éksito, anto nan keda ta ta keda ta parti di dje, pero nos no por a host nan, e lugá ta muchu chikitu. Dus nan tambe ta parti di e siman. Dia diesisiete despues mas lat e hende grandinan, nos ta yama nan leyenda, ta bai ta Semi aktivo, un ta tur por ta aktivo pa medio di nan edat i nan lo topa otro persona di edat ku ku a gosa nan semper. Laat mi yama esei semper. Oké, oké. Nos tin un. E tin un espesialidat spesífiko o ki No, kiko e. tur tur e leyendanan di antes di beisbòl, futbòl, tafeltènis tur ta wòrdu evitá. Anto lo nan tei nan pa un un ratu ameno. Oké. Anto e difikultat si mi ta bisa eerlijk pa haña nan. Te men ku bo tende nos, bo ta konsiderá mes leyenda, bo ta wèlkòm dia disiete fei, mi mes lo bida, fei kuator. Nos ta sòru pa un hapje ku drankje, ma nos ta hasi semper, anto e kos semper tabata un tremendo ambiente. Ami mes ku ta mas, un tiki mas yòn, ta kana drenta, anto mi ta sinti mi na kas ora bo tende e e e kuentanan di e home run ku a kai sinku shen meter largu, leu, ku naturalmente ta dudoso òf e keeper ku a bula Dies meter leu bai ku un bala, pero ta great e konversashonnan i kon nan ta topa otro broma, anto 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 haña un tempu ameno ku otro huntu ku otro persona di edat ku semper a gosa nan a mira e leyendanan di akshon. Mi ta rekordá kon un par di hende grandi a topa bia pasá, Wenny Jacoba, Rafi, ke pas deskanse, Lipo, tur hende nan a topa, anto nan a keda masha kontentu mes pa topa nan ku semper nan a mira nan na televishon òf ta tende nan na radio, anto ta great pa nan topa. Nos a sigui ora ku 20, manera a wòrdu bisá den otro transmishon, nos tin un programa hopi interesante. Ta asina ku nos tin ocho grupo pareu di alumnonan, anto nos ta papia over mas ku kuatershen alumno, dos dia largu, ku lo topa sera konosí ku diferente deporte ku tin hopi disiplina den dje, ku ta vechtsportennan. Nos tin bòksen, karate i kickboxing. I nos tin atletiek hende nes baan. Ke men anto mi ta spera mi tin mai verklap ku nos tin un par di leyenda of leyenda superstar di deporte ta bai bishita nos. Mi sa ku esei tin mag pero nos a haña konfirmashon ku Kenley ta bai pasa eventjes anto ku Kenley Jansen anto ku Shurandy. Anto e muchanan. Dispensá mi ku mi ta interrumpí bo Willy. Poko rato pasá bo a menshoná algo ku mi ta kere ku ta importante pa nos. Bolbe ripití ku si tin algun di nos leyendanan, di nos eks deportistanan ku ta mirando e programa i ku kisa no a haña kontakto, aserká. Kon nan por aserká bo? Nan ta yama e number di FDDK, anto nan ta laga nan number, nos ta bèl bèk. E ta difísil pasobra hopi hende nan kòrda bo, nan yega un edat kaminda e komunikashon ta difísil, anto semper nos ta reach out telefonicamente, via via, bo ta haña un yu, bo ta haña un ñetu, bo ta haña un, anto nan ta bisa, no, e number a kambia, bo por bishit'é na tal lugar. Esei ta e. Esei ta e challenge mas grandi hopi bes pa nos reach out. Pa nos tin un database ku nos ta bèlnan i hopi bes tambe naturalmente e salud tambe ta un ròl. Korekto. No, bo tin ku tene kuenta. P'esei nos ta put'é riba un orario mas. Mas konfortabel. Mas konfortabel. Awor, pa mi sera pida aki, si tin un ñeto, manera Juni a bisa, si tin un ñeto, si tin un bisiña, si tin un amigu, si tin hende ku kisas ke Duna e informacion na un persona cu nan sa cu ta un dje veteranonan di cualkier especialidad deportivo, laga nos duna e contribucion. Exactamente. E ta mará na na laga bisa bo a gana tres medaya of no, bo ta bin anto bo ta welcome. Correcto. Awor nos tabata den e parti di nos leyendanan actual cu kisa tin opcion cu algun di nan su tempo ta permiti pa nan participa. Welcome. Nan por tuma contacto cu mi libremente, 560 9400 of via seka nos gewoon na FDDK. Anto nan ta bisa mi nan interes, anto mi ta purba di schedule nan en. Si semper ta welcome. Anto bo sa e palabra role model, role model a wòrdu menshoná, anto esei ta importante. Kòrsou hopi bes nos no a alsa, nos si ta hasié, nos ta purba alsa e role model nan ei. Siendo si ku nan ta persona role model, no e mal ehèmpel, pasobra bo ta mas ku un den deporte bo ta role model, bo mester ta role model den e bida tambe, anto nos tambe ta purba halsa nan i i duna nan komo ehèmpel na nos huventut komo bo por yega leu den deporte ta ber tambe komo un ser humano. Si, wèl anyway pa mi sigui na na San manera nan ta yama e vèlt ei na na parera ei ora bo ta kore bai Paso Wimco ei lo tin un happening den Ocho lokalidat lo tin dus Lab de Med ku ta bai duna informashon médiko ku konsentrashon tiki riba diabetes, riba diabetikonan i e parti diabetiko i tambe nos tin e kuater kosnan ku ta sosodé. Dus e hóben ku ta bai nan di enseñansa sekundario, la mi e voortgezet onderwijs, e ta bai haña informashon spesífiko riba su Age level ke ta komprendé, no? Anto mará na esei tambe e ta haña un parti práktiko, pasobra manera bo ta train konosé deporte sa, bo no por keda sintá henter rotendo i skucha. Mester tin e parti pa bo ontspan, pa bo pa bo pa bo rekreá. I despues, awor ke si esaki ta meteen un invitashon, mi ta manda un invitashon pa dia 23, tur e e departamentonan intergubernamental, e no ta grandi, mi ta spera ku nos ta wòrdu overflow, nos no por handle, tin un tafeltennis toernooi dòbel. Bo no mester ta gran hugador di tafel tennis, bo ta bin, bo ta skins subi bo mes, nos tin premio atractivo, esei ta sostene na Sala Irene Moreno, na Suffisant ei, si, Suffisant. Anto e problema ta si ku bo sa mester ta lié ku inskribí, bo sa por yama tambe p'e link, nos ta bai publiká e link kaminda bo ta schrijf in. Dieseis team so. Ke men Herman ku bo ta Herman, ku bo tin hende den gobièrnu ku e kon tafel tennis, nos sa ke ta bai yena, nos no tin niun duda. Pasobra mi kuminsá yama e kos ta yena ta yena. Mi ta spera señor Ket Martina tambe no ta hasi partisipá. So te te su ten e ta ta bati tur hugadó ke men Wel, e e por bin wak si. Meneer Martina mester ta ei, mester ta ei. Si, si. Awor, esei ta importante. Basá riba loke mi a kombersá algun dia pasá ku señor Winklaar, e no mester tin un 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 no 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 ta solamente pa personanan ku tabata kampeon, ku tin un abilidat. E ta gewoon pa partisipá. Loke si nan mester ta talié pa inskribí. Sí, e link pa inskribí, anto ya, nos ta shoot riba personanan ku ta traha den gobièrnu. Natural bo ta bai un par di, mi sa ku mi puso e palabra trabuko ku ta tapa ta un tafel tènis, pero nos ta prueba match nan op, anto esei ta den man di señora van der Hilst di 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 i natural Franklin Matilda. Wak, tafel tènis tambe ta un spòrt ku nos ke boost. Mester tin continuidad. E nos ta tin hopi hende awor nos tin Leon cu ta hopi bon pero nos mester di mas participacion di tafel tennis. Dus esey tambe ta un tarea di LTTK pa boost e otronan. Anto di forma aki den den Sportsweek nos ta haciendo e ta. Y bo por keda move. Tafel tennis ta un sport cu bo por keda move como hende grandi. Dus ok. Laga mi bay bek awor nos tin un cos cu yama Family Cup caminda famianan por inscribi. Anto esey ta sucede dia 23. Anto nan ta. inskribí i partisipá den kuater diferente aktividat ku e ora ei nan por gana un premio. E ta rekreativo, un dia dushi, ku algu kome, ku algu bebe. E ta sosodé den stadion Ergilio Hato. Ku su yerba nobo nobo na e momentonan ei. Tremendo. Ke nan por nan por enjoy un grasmat masha dushi mes riba un dia tremendo. Awaseru, rain or shine, e ta sigui. Nos ta sòru pa un rain plan, anto mi mi ta kere ku e kos aki lo ta un kos ku ta bai pidi ripitishon, pasobra ora ku e kaba nan ta nan ta pidi pa e kos, anto nos ta bin kuné, ta inskripshon nos ta warda pa nos dal bai kuné. E ora ei un kos hopi grei ta bai sosodé ta un di e promé bes ku nos ta nos tin buta un tres by tres huntu ku e organisashon di basketbal, girls basketbal, three by three den Punda, di riba Wilhelminaplein. Ke men Wilhelminaplein ta haña light towers, anto lo tin Un competencia di basketball tres pa tres damas. Anto mi ta invita tur hende pa bin wak den Punda. Bo ta dal un koe bebe, un koe come, chill riba e bankinan anto enjoy nos talentonan di basketball. Acerca mi ke bisa cu nos ta hañando yamada pa mas actividad, pero nan mester cay si den nos den nos scope cu nos por publike. Anto tin bia sin e e informacion mi no por duna paso pero cu mi ta bay tene boso al tanto. Si bin mi sa ku karate ta bezig ku kos, mi sa ku tin otro aktividat tambe, anto n'e tempu adekuá lo mi duna informashon riba esei. Ok, tremendo. Ta un notisia grandioso pasobra nos ta bai tin masha hopi kos di kompartí. Atrobe, si nos no ta den e kondishon òf den e tempu di bai Practica un deporte, laga nos bay apoya e deportistanan, laga nos bay comparti tur loke Juni a caba di bisa nos y loke e ta bay sigui bisa nos a lo largo di nos programacion, paso tin masha hopi informacion relaciona cu tur loke ta bay sucede. Un invitacion grandi pa uni tur shonan, e parti di famia. Nos tin biaha como mayor. Tin e tempu asina limitá, tin hende ku no ta traha un orario di tal ora pa tal ora, tin hende, i esei ta komprendibel, pero kisas esaki ta un siman oportuno pa sali ku e muchanan, tin diferente orario, tin diferente aktividat i tin e e posibilidat, e oportunidat pa nos tur bai kompartí den famia. Ku ta kisas segun loke nos por a komprondé despues di kombersá ku e direktiva di di e organisashon di henter e evento, ku no ta solamente e parti deportivo pero e parti sosial, manera Willy a bisa un rato pasá, e parti humano ku tin biaha nos ta leu for e otro. Papia ku bo bisiñanan, bai den grupo, bai den un auto so, bai esnan ku ta drenta, bai o ke men e ta un oportunidat Úniko pa nos probechá no solamente di halsa nos deporte, pero tambe di kompartí den grupo, den famia i den un komunidat dushi manera nos ta. Willy, masha danki. Nos ta keda den kontakto pa nos bin ku mas informashon, shonnan, i kòrda, no lubidá di traha bo skèchel di siman pasobra tin masha hopi kos ku tin. Wak kua di nan bo por kompartí. Asina aki nos a kombersá ku nos amigo Johnny Harms, tambe ku señor Winklaar na inisio den e promé segmento di nos programa i keda pendiente paso nos ta bai tin un un bo sa un informativo konstante di kon e siman ta bayendo i kiko tur ta bai tuma lugá pa bosan no keda sin partisipá. Ta un okashon realmente inkreibel for di su for di su prinsipio, for di kurason di kada un di nos, pa bai no solamente praktiká deporte, pero reuní den famia, reuní den komunidat, reuní den nos sosiedat. Asina ki nos ta sera nos programa djawe ku un invitashon grandi pa partisipá den e Siman Internashonal di Deporte.